Hello guys, ngasi su mayam gidamakta mayam na thoidok hendok na khangnaraba actor amgi matangda puduna laksari actor adugi maming di Bhumika Chawlani mayam na hena khangnarabani ado ngasi magi matangda punna khangminasi mayam adudi warisi matangsida hujarage so kibilan ki beroga su mayam na ngakbigani mayam na thoidok hendok na khangnaraba Bollywood ki misak amakhak ki punsigi matangda taminasi ngasi gi video sida magi punsi wari Horakpadagi background schooling career horakpa magi struggle film da yaukraba mayam si khangminasi mahakna Bollywood ta kamdawna changaki mai paklaki haibagi life story amadi complete biography punna taminasi Bhumika Chawlana mayamna khangnariba actor sigi asengba mingdi Rachna Chawla kawe mahak 21st August 1978 ta New Delhi India da poki mahak strong military background leiba Punjabi family amada su poki magi mapa Colonel Ajit Singh Chawla Indian Army dali angang oiringai dagi hauna yamna discipline life ama kamaina tawi habasu khangalaki magi mama gi mingna Bali kawi magi machin manaw ani sui mabung army ni aduga machi amasu lei angang oiringai dagi hauraga khara chawr aba matam da phawada Bhumika si mabagi posting mafamda toina sin duna chalaki maduda tongan ba culture kaya amadi atopa mafamda kamaina hingnari kamaina leine haibana chingbadusu ubu phangi mahak poetry ibasu hainajai school gi function dasu participate adumak tori mahak si adum angang oina creativity yamna leraki Bhumika gi schooling si New Delhi da loisan kibani Gyan Bharati school da tamduna school education loiraga Miranda House Delhi University da graduate tamki India gi top institutions singi manungda amani mafam maduda mahak art study tawraki yamna strong oiba academic background amaga loinena amadi artist ki passion ga loineraga mahak Mumbai da 1997 da lakhi entertainment industry da career sem na bagdamakta mahak namagi career horakpadi film kumduna horakte model ama oina amadi TV actress oina horaki major brand sing ming oina pallabada Pond's Fair and Lovely amadi Coca-Cola gumbasu achawa brand gi advertisement sing da thoglakpa uki adum na hana horakpani mahak se Bhumika ki first acting break si television da lakhi popular Zee TV show Hip Hip Hooray hariba 1990 gi aroiba tangkakta lakhiba show ni Bhumika ki graceful screen presence amadi expensive acting duna auba pumbabu chingsin ki haibi amadi 2000 da mahaki film da debut chutaraki Yuba Kudu hariba film sida actor Sumant Kakumki film si critical acclaim lakhi mina afaba comment pinaki film sina mahaki South Indian cinema da successful career ama sembagi anauba khongthang ama oiki magi major breakthrough oikiba film di 2001 gi Telugu blockbuster Kusi masida hida Pawan Kalyan ga kumkiba film sina hena mai paki film sina mahaki Andhra Pradesh ki miyamna saktak paga chapmanaki loinena Filmfare Award for Best Actress Telugu su funki mai pak pasigi tung induna hit South Indian films Okadu Mishamma Simhadri Na Autograph Silunu Oru Kadhal in Tamil hariba hit sing sida su kumki top star oriba Mahesh Babu Junior NTR amadi Surya ga kumki Bhumika Chawlana Bollywood ta changkibasi 2003 dani adusu hit romantic drama Tere Naam hariba movie sida Salman Khan ga kumki mahakna sakhiba icham chamzabi amadi soft spoken oibi Nirjara gi role yamna chanaki mayamna su yamna pamnaba oiki film sisu classic film ama oiki mahak tongan ba awards ki damakta nominate tawki maduda Filmfare Award for Best Actress su yauri adubu mahakna yamna hit oiba debut Bollywood ta tawrakiba taragasu mahak makhata ba Bollywood film samna harabada Run Dil Ne Jise Apna Kaha Silsile amadi Gandhi My Father hariba singsida hanagumna mai pak pangamkidi Bhumika na film industry da 50 film hena kumkhre Telugu, Tamil, Hindi, Kannada, Bhojpuri, Punjabi, amadi Malayalam cinema da mahaksi pan Indian career laiba actress singi manungda amani mahaki awards haiba taragadi Filmfare Award for Best Actress Telugu Kusi 2001 Nandi Award Andhra Pradesh State Award for Mishamma Sima Award nomination mahaksi Anasya Baddi Kalavadia Portugal amadi middle class abhai MCA da mahaki performance ki damakta khang mahak 2010 aroibada successful comeback tawraki Telugu cinema da mature amadi character role sing lawraki MCA da su hero gi mama saki
मदुगिदमक्ता कमर्शियली अमदी क्रिटिकली एप्रिशिएट तौकी भूमिका चावला सी मागी सिंपल अमदी प्राइवेट लाइफस्टाइल गिदमक्ता खंगनै महाका मागी लॉन्ग टाइम बॉयफ्रेंड बाराथी रेड्डी वेल नोन योगा टीचर अमदी बिजनेसमैन सिगा लुहोंखिबनी 2007 अक्टोबर दा क्वाइट सेरेमनी अमा पांगथोक्तुना लुहोंखिबनी मखोइगी मचा अमसु 2014 दा पोकी भूमिकाना मागी फैमिली लाइफ सी पब्लिक स्पॉटलाइट तगी लापना थम्मी अमदी बॉलीवुड सोशल इवेंट्स नत्रगना पार्टीज तसु उबा फंगदे महाक इसोरदसु थाजब थमजै स्पिरिचुअल प्रैक्टिस फॉलो तौई योगा अमदी मेडिटेशन तौई लोइनना लो प्रोफाइल पीसफुल लाइफ अमा मेंटेन तौरगा इंडस्ट्री की मपानदा इंगना लेजै भूमिका चावला कंट्रोवर्सी दगी सुलापना ले लाइमलाइट ता लेनबसु होनदे स्कैंडल फ्री पब्लिक इमेज अमा मागी कैरियर दा सेमदुना लाकी अदबु माइनर रूमर्स खरदी मागी अर्ली कैरियर दा लायरकी को स्टार्स का लिंक लेने हाइबना चिंगबा अदबु महाकना यामना ग्रेसफुल ओइबा मोंगदा डिसमिस तौई महाकना बॉलीवुड तगी लापथोरकपगी मरमसु इंडस्ट्री की पॉलिटिक्स की मतंगदा डिसइल्यूजन लेरकपा मरमननी दुमाइना हाइनबसु ले अदबु महाकना कंफर्म तौगिदे महाकी मैच्योर ओइबा रेस्पॉन्स कया अमा इंटरव्यू सिंगदा पिरंबदुना महाकसी वन ऑफ द मोस्ट रेस्पेक्टेड एक्ट्रेस नि हाइदनसु इंडियन फिल्म इंडस्ट्री दा खनै भूमिका से हंदक चही खरसिदा सपोर्टिंग रोल्स ओइना उबा फंगी पॉपुलर तेलुगु फिल्म्स अमदी OTT रिलीजिंग दा नोटेबल अपीयरेंसेस खरा हाइबा तारगदी सिटीमार 2021 अमदी ऑपरेशन रोमियो 2022 पनबा याई महाक मीनिंगफुल ओइबा रोल्स खलकपा उबा फंगी लोइनना मियामनसु महाकना ग्लैमर ओइबा रोल खंदना कैरेक्टर रोल्स लौरकपगिदमक्ता थागनकी महाकी जर्नी सी फेम फैमिली अमदी वैल्यूज बैलेंस तौरगा लाख जर्नी नि याई भूमिका चावलागी लाइफ स्टोरी सी टैलेंट ग्रेस अमदी ह्यूमिलिटी उब फंगी डेली गर्ल नि नेशनल स्टार अमा ओइगे हाइबगी मंगलान सी मंगदुना लाखिबनी माकी जर्नी 2 decades सांगना लेरमकी हारिबा चही कया सिदा इंपैक्टफुल सिनेमा कया अमा थमलनी मागी कैरियर दा हाई एंड लोस कया अमा लेबा तारगसु मागी थबकतुदा पुक्चिल सेंगना अमदी वैल्यू लेना थमलकी इंडिया दा फैन कया अमा लेरी महाक बॉलीवुड अमदी साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री दा रेस्पेक्टेड फिगर अमा ओइना लेहौरगनी मसिनी ngasi भूमिका चावलागी वारी हाबा तारगदी मतुंग ताबदसु कनागी वारी ताबिनिंग हाबदो कोई कमेंट बॉक्स ता हाबिरम अदुगा अखोइना वारी जली थोक चबा मतमदा सोइखिबलान की बेयावरगसु मैमना सुंगसोय सोइदना ngakpigani habagi thajabji thambagloinena ngasi gi damakta di kainarsi mathang gi वारी दमो मैम पुने थेंगनरसी एफरे